Jak powinno dbać się o higienę jamy ustnej kota? Wbrew pozorom, zęby u czworonoga nie służą jedynie do jedzenia, rozdrabniania produktów, zdobywania pożywienia, ale także do obrony i ataku. Ozdobą każdego mruczka będzie nie tylko jego błyszcząca i nienagannie uczesana sierść, ale również zdrowe i białe zęby. Koty niestety mają tendencję do odkładania się kamienia nazębnego, który może powodować wiele poważniejszych chorób całego organizmu. Odkładający i nieleczony kamień nazębny może prowadzić do chorób serca, płuc, niewydolności nerek, czy nawet sprawić, że mruczkowi wypadną zęby. Bakterie z chorych zębów przedostają się do krwi i wywołują różne stany zapalne. Najskuteczniejszym rozwiązaniem na te problemy jest systematyczne szczotkowanie zębów. Niestety, nie każdy kot pozwoli na przeprowadzenie tego zabiegu. Na szczęście na rynku dostępne są jeszcze inne produkty, które pomogą nam w walce z kamieniem nazębnym u naszego pupila. Do dyspozycji mamy żele, pianki, spraye dentystyczne oraz dodatki do wody czy pożywienia. Można także podawać kotu specjalne gryzaki dentystyczne. Jeśli zaniedbamy profilaktykę jamy ustnej naszego pupila, to skutki mogą być opłakane. Jak często myć kotu zęby? Najlepiej byłoby myć pupilowi zęby codziennie. Jednak jeśli nie będzie to możliwe, to optymalnie będzie wykonywać ten zabieg 2 lub 3 razy w tygodniu.